Homosexuality. So ngateba it, it is better off. Bamanye gogotrain. Eh, Okay. na abwo nabo abange bagokora amang'ana homosexuality, Mm. okonyora abege aete omosigari kwende chibesa, Mm. aria eroom eria yokoegera, bacha gokora ebinto ebi ororo, omosigari o akanwa. Naende abasigari bande mbare echela bagokora homosexuality, Ah. abasibetwe under probation. Mm. Ekero okonyora omwana ngotebia abanto marange ng'a omwana oyo agosa otekomira under probation abatari nomoito akwe. Mm. Bakona kwanyora ochire under probation, Mhm. ogotrainiri gose na omosigari, Mhm. ogocha aria onde kwenda aba aba under probation na homosexuality tiyachakerete. Mm. Bono ogocha kosibwa obosi ogocha kobeka obosigari, Mm. naro omosigari bado atagete gokora homosexuality na abasibwa, Mm, nabasibwa abae bande. endagera. Mm. Iga abasigari bande mbaro bagokora homosexuality, Mm. ase eng'encho asomerete under probation. Mhm. Abande bakinete under probation, Mm. nabo omonto omonene, Mm. ekero agoika ago agoika gokora ebinto intentionally, Mm. ademandeti gosibwa, Mm. ogende obere echela. Mpaka abana okonyora agodemand ng'a emiaka ekero aeretete kono gose amatuko, Mm. agateba ntagete mwamente emiaka yatoka tokonyara komentwa. Ekero Omonto akorire, are echela ime atagete komenta emiaka agotai gose? amentwe emiaka. Kei. Ekiagera under probation asibetwe bono sobo tanyimanyeti, iga amanyete echela. Ekero atagete gosibwa akogenda asoke ande nonye na estage buna okorwa prison gosonga, okonyora ng'a ochire gose na estage oamoire koiba makusudi. Egere abwatwe. Naende ekero akoiba okominyokiwa ominyoka gochia polisi, airane echela. Aria kore obogima bwa echela mbare baratebe ng'a obwanka sobo iga arindagie, bono sobo yaani iga aria na echela lakini sobo ne echela.